En kötü venir. Allir sem að lesa og kynna sér biblíuna fara nú ekki neina grafgötur þaðan að Drottinn Jesús eða Guð Faðir skapari himins og jarðar er sá sem öllu ræður. Hann gerði þessa jörð, hann gaf hann aldrei frá sér. Hann á hana ennþá, ræður öllu á jörðu og það sem gerist getur stýrt allir í atburðarás eins og hann sjálfur vill og hann er með stefnu í þeim málum. Hann stefnir með þessa jörð í ákveðin átt. Það breytti raunverulega þessu ekki að þótt að maðurinn yfirgæfi hann við skilningsteg góðs og ills og færi undir vald Satans og síns eigins holds og við erum náttúrulega að sjá afleiðingarnar af því fram á daginn í dag að við búum við alls konar kost sem að drottinn ætlaði aldrei að yrði hér. Eins og hörmungar í bara mannlegu samskiptum, uppflosnaða fjölskyldu og svona einangrun í hjartanu og hugarvíðu og allt þess saman þetta. Þetta átti aldrei að vera með, en það kom vegna þess að maðurinn er ekki að gera vilja Guðs. Hann gengur ekki á vegi Guðs og er því óhjákvæmilega að kalla þetta yfir sig. En það breytir ekkit áætlun Guðs og hinu að eignin er Guðs. Satan þó hann hafi rænt þessar eign, þá á hann ekki frekar en að ræningin yfir litt. Ræningi á ekki stolna hlutin, heldur svo sem að upphaflega er löglegur eigandi að þessu hinnum, þó hann sé komin yfir í annara hendur, kannski núna. Það breytir ekki rétt eigandi og sama gildir með Guð, hann skópa þessa hjörð, hann á hana frá Atilu, já á hana frá Atilu ennþá. Og hann er með hann á ákveðinni leið, þá erum við að tala mannkyn, hann er með mannkyn á ákveðinni leið og að því að við fórum völdum að yfirgefa Guð, að þá er hann fyrst og fremst alltaf að reyna að kalla okkur tilbaka, ef þú lest biblíuna, þá sérðu þetta hróp og heyrir þetta hróp í gegnum alla þessa bók og það er ekkit sjaldan sem þetta hróp heyrist komið til mín og verið hjá mér og svo framvegis, þannig að þetta hróp er ennþá að heyrast út að heyra þetta núna, ég er að tala það hér. Þannig að Guð er ekkert búin að gefa stöpnið, en hann er á þessari leið og einn daginn þá líkur þessu, þetta heimskerfi sem við þekkjum í dag, það hverfur og þetta guðlega kerfi tekur við. Og þá er það spurningin, hvor megin við línun allar þú þá að vera? Það er til Jesú og það er til staður sem þú ert ákvæmst núna sem þekkir ekki Jesú, bara heldur áfram að vera það. En ég held að þú viljir ekki vera þar þegar þú horfir framan í alvöruna og þess vegna er drottinn alltaf að hrópa til þín, hann að hrópa á þig, komdu til mín og vertu bara með í uppskerinu þegar hún kemur þegar ég geri alla hluti nýja og gefur þér þinn aðmælda byggar og þinn staði raun og veru sem þú áttir alltaf að vera á. En hvarfst frá vegna synda forfeðranna, synda Adam sem gaf þessu valdi, þessu skelmi leyfi sem hann átti aldrei að fá. Þessi sem að hér ræður í dag heiti Satan, var á himnum, gerði uppreista, var hent þaðan niður og ofan á þessu jörð. Og þar er hann að sprikla alveg frá því hann kom og átti strax við manninn þegar Adam var myndaður og Eva kominn inn í spilið. Átti strax við þessu tvær manneskjur og maður og kona eiga börn og það sem að þau völdu, sem var sérst að gefa þessu valdi á vald, að þá fylgir það þeir afkomendum. En Guð vildi venda sitt fólk og hann gerði það þegar hann leiddi það og sýndi það svo glögglega þegar hann leiddi Ísraelsmenn út af Egyptalandi og þó að þeir væri að mögla og ströggla og allt saman það, þá stóð hann alltaf við sig. Hann fætti það upp á hvern dag og þeir náttúrulega kvörtuðu yfir matnum, fast hann einhæfur og leiðilegur og þeir áttu föt sem þeir komu í frá Egyptalandi og það bara gekk með þeim á meðan þeir voru í eyðimörkinni, þeir slitnuðu ekki, Biblía segir frá þjóðs og framins og framins, hann setti þau í algjör og gjörgæslu. Þetta byrjaði með Abraham þegar hann gerði sáttmála við Abraham að hann er faðir margra þjóða og samkvæmt orðinu þá er sem sagt Jesú kominn af Abraham. María sem bar Jesú, hún stóð á ætti sínar að rekja til Abrahams og Jesú er kominn af Maríu, við vitum það.
þó að faðurinn sé heila árandi, þó er móðurinn María og hún er líklega komin þó af Abraham og þannig er má rekja ættir Jesú til Abrahams. Og við erum því svona afsprengi Abrahams sem að þekkjum Jesú eða Jesú sem gefið leyfi til að þekkja. Og erum því á sama stað og undir sama sáttmála og Abraham fékk því að við erum, þurfum ekki að láta umskerast eins og lögmálið krafði, það kom með Abraham að vísum en Abraham var aldrei umskorin. Þegar hann er þá sem sagt ættfaðir þeirra sem eru umskornir en eru við þá umskornir í staðinn á hjartanu og þá eru við að tala trúna og allt saman það. En drottinn hefur þurft að ströggla við mannkinn varðandi sjálfan sig og eftirfylgni mín og þína við sig. Og þetta hefur verið endalaust barátta á milli mín og hans að haldast á veginum. Og drottinn er endalaust að kalla og benda mér á og segja mér að vera vakandi og svo framvegis og svo framvegis og þreytist ekki við það. Þetta er bara hans hlutverk. Þegar hann vill fá mig til sín, hann vill að ég sé með sér. Hann vill að ég gangi veginn til enda og hann veit ekki um allar þessar hættur sem eru til staðar og þær eru alveg raunverulega. Sumir allt og margir reynda að gera lítið úr þessum hættum fyrst nú lítið til þeirra koma en þær eru graf alvarlega. Ef þú horfir út í samfélagið bara í dag og berð þessum tölum orðum þá sérðu að það er margt þar sem þú vildir ekkert að væri það. En hvað ætlar að gera í því? Þú hefur að harla fára á vegna þess að þetta er eins og þetta bara hafi sjálfstætt líf, þetta afl sem veður þarna og gerir bara það sem það vill í raun og veru. Það er lögleysi í heiminum og Biblían talar á síðustu dögum verðið mikið lögleysi og þetta erum við að horfa upp á í dag, að menn eru að taka lögin hverjum annan þeirran í sínar hendur og bara gera það sem þið vilja. Og það er verra við það að stjórnvöld íslensk virðast ekki veita þessu neina sérstaklega athygli og eru eftir því ég veit ekki að kanna þetta mál hvað er í gangi hjá þessu fólki sem stendur með hnefann á lofti og er bara með lögin sín megin og framkvæma að setja í réttlæti. Þetta er það sem er að gerast í okkur á Íslandi út allan heim í dag vegna þess að lögleysi mun magnast og við viljum sporna við þessu en höfum fárá nema þeir sem að þekkja Jesú vita að hann hefur ráðandi hverju yfir og þessin eru alltaf að biðja til Jesú, þessin eru alltaf að tala til Jesú og vera þar sem Jesú er vegna þess að hann er bara lausnin fyrir mig og þig. En við verðum sérst að þrauka, við verðum að halda þessu verki, góða verki drottins áfram vegna þess að við viljum ekki gefast upp, við viljum ekki láta undan því sem er að gerast, við verðum að standa gegn, það er bara köllun okkur að standa gegn þessu. Og þú ert kallaður til þess að standa gegn þessu illa og ég er kallaður með þig til þess að standa gegn þessu illa, en erum við að því? Við biðjum jú, en erum við að biðja gegn þessu afli? Máski, erum við að biðja opinu og stjórnvalda gagnar þessu? Hugsanlega, hugsanlega ekki. Hvað er drottinn að biðja okkur að biðja Vill hann ekki að við sem verndar, vill hann ekki að við stöndum vöð fyrir auðvitað líf okkar og fjölskyld okkur og þjóðarinnar í heild? Þurfum við ekki að vera með augun opinn gagnvart þessum hlutum? En það sem er að gerast núna er svo sem ekki nýtt, við opnum Biblíuna og við sjáum að drottinn hefur alltaf verið að ströggla við fólki og fólki hefur alltaf verið að ströggla við Guð. Þannig að það er bara alls ekki nýtt. En það er engin spurning það er rosalega hollt fyrir okkur að vita að drottinn hefur allt vald. Hann veit alla hluti og þekkir allan gang og getur stýrt þessu og stýrir þessu þangað sem hann vill að þetta fari. Hann hóf ferilinn þegar hann skapaði heiminn og þegar syndafalli var þá var kannski svolítið breyting á áætluninni en hún er samt til staðar og nú stefnir hann í það að drottinn komi tilbaka og gera allan hluti nýja. Á það stefnir hann, sama hvað við ströglum og við erum að berjast gegn þessu að þá er bara heimurinn á þessari leið, vegna þess að svo sem ræður, hann raunverulega þó hann hafi misst tökin á mannskapnum, þannig sé, þá hefur hann ekki sleppt bara að gefa þetta frá sér, aldeilis ekki. Sá sem er þarna við völd, hann veit alveg af þessu og þess vegna er hann með svona, fer hann svona mikinn í því að draga allt fólk að sér og
fræða það með uppspunnulsögum og þetta gengur. Þegar við erum þar svo gott að afvegalega manninn vegna þess að hann er svo trúgjarn. Hann verður hættari að vera trúgjarn, svona trúgjarn eftir að Kristur er komin í hann og hann er komið heilagan anda og þá bara fær hann nýja sýn á það sem er að gerast og hann veit að þetta er sannleikur. Hitt var ekki sannleikur. Þannig að við þurfum að passa okkur. Það er rosalega mikilvægt að gera okkur grein fyrir því að drottinn hefur allt vald. Hann hefur vald yfir heill og óhamingju og blessun og svo framvegis og framvegis. Við skulum líta hérna aðeins í Jesaja, þar er yfirskriftin er upplausn þjóðfélagsins. Og Jesaja var uppi hvað 300 ára, 400 árum á undan Kristi, þannig að þetta orð upplausn í þjóðfélaginu, það er ekkert að heyrast bara núna. Þau gengir með mannkyninu alveg allar götur. Þannig að drottinn er ekkert að upplifa neitt í fyrsta skipti sem við erum að upplifa, aldrei sér ekki. Svo lesa þetta, við lesum bara eitt. Þriðji kafli, fyrsta vers í Jesaja handritinu. Sjá, hinn alvaldi drottinn allsherjar sviptir Jerúsalem og ég lesi þetta aftur. Drottinn allsherjar sviptir Jerúsalem og Júda hverri stoð og styttu, allir stoð brauðs og allir stoð vas. Hetjum og herrmönnum, dómöndum og spámönnum, spásagnamönnum og öldungum, höfuðsmönnum og virðingamönnum, ráðgjöfum, höfuðsmönnum og kunnáttumönnum. Þannig er hann að boða válega hluti. Hann er að segja það að hann muni svipta Jerúsalem stoð, brauðs og vatns. Hvað þýðir það? Hungur. Við vorum að tala um það að drottinn hann ræður öllu. Hann er að boða þetta og hann getur látið þetta að gerast. Eina sem að afstýri þessu, það er tilgangur með því að drottinn tala svona. Tilgangurinn er svo að fólki trúi og snúi sér við til að hann þurfi ekki að gera þetta. En hann hefur vald til að gera þetta. Hann er að boða þarna að sviptið á þessum stóðum, svo grunnstóðum lífsi, vatni og brauði, bara matur, það þýðir hungur. Og hvað gerir hungraða maður? Hann deyr, fá hann ekki næringuna. Og hvað gerir hungraða maður? Hann verður þróttlaus, hann verður kraftlaus, hann er ekki til stórverkana farinn. Hann á erfitt með að standa með mótmælaspjöldin á götunum og baráttunni þegar hann er hungraður. Þegar líkaminn hefur ekki orku til þess að standa uppréttur. Svona er Guð, hann er með þetta allt í sinni hendi. Og enn og aftur segjum að það er ekki betra að bara fylgja honum, vera ekkert að ströggla við Guð. Heldur hann að eiga þetta yfir höfðu sér að vekja upp reiði hans. Drottinn er ekki reiðigjarn, það teki ég ekki undir, hann er þolinmóður, en ég er þrjóskur. Hann kemur í gegn þessari þrjósku, en hefur ekki, verður að víkja undan minni þrjósku, því að viljinn minn er alltaf minn. Drottin fer ekki gegn honum, ég má velja hvað sem ég vil, en svo kemur hann að því, dæmi að þeim degi að allt í henni fer mig að skorta og ég sé það að það er allar hillur í vestlunum að vera tóma. Það kemur ekkert inn. Og hvað þýðir þetta fyrir mig? Nú, með tímanu þá byrjum ég að hungra. Og það fer að flettast af holdinu mín, af líkama mínum kílóan sem ég hef og kannski auka. Svo hætta þau að vera auka. Svo hætti ég að vera með kjörþing. Svo verði ég bara bein og skinn og svo degi og hungri. Af því að ég hafði engan mat til að borða. Hvað er þá þrjóskan mín og stærleit? Það er allt farið. Og því að ég hef ekki einu sem orku til þess að vera þrjóskur. Þannig það er búið að kippa undan mér stoði vass og brauðs. Drottinn gerði það. Hann vildi aldrei að ég lenti í þessu. Hann vildi að ég sneri við. Þess vegna talar alltaf undan því áður en að framkvæmi. Það vill ekki vera neitt nema blessun fólki. En blessunni fylgir eftirfylginni hann, hún fylgir engu öðru. Svo er þetta alltaf spurningi hvað ég vill gera. Þannig að við sjáum það að það er engin staðlýsi stafir að vilja vera í kænslu Guðs og fylgja nákvæmlega orði Guðs. Þess að ég er stundum að tala um hér að eftir því sem ég hef lært það og séð það svo oft að eftir því sem ég geng nær orðinu, þeim mun betur úr vegna henni. Þetta er bara staðreynd, þetta er bara reynsla mín af orðinu. Þannig að ég tek að sjálfsögðu ekkert undir það
það sé nú til lítið að vera að fara eftir svo orði. Það bara allt, það gerir allt. Það gerir ekki bara allt fyrir mig, það vil líka gera allt fyrir þig. Þegar drottinn sjálfur með þetta allt í sinni enda, stýrar þessu stjórnar og hann bara þessara leið og hann dregur bara fólki með sér. Já, þegar það getur ekki valsað nema í ákveðin tíma svo fer hann að stefna því aftur inn á þá stefnu sem hann með, því hann að framkvæma verk, því hann á heim, þó honum hafa verið rænt, þá hann á bakvið þetta með alla þræði. Þetta vitum við sem trúum, þetta bara það sem Bíblían segir og við sjáum þetta aftur og aftur hvernig við erum búin að afvega að leiða allt svoleiðis að hálfa verið nóg, svo réttist þetta aftur af, af hverju. Drottin tekur í spottin, spottan og hann leifur sig ekki að ganga nema ákveðin veg því hann með áallu. Hún skal ganga í framkvæm. Þannig að þessi mangi sem hún búin að kosta okkur alveg rosalega mikið og þetta syndafall, þetta frákvara frá Guði hefur kostað okkur alveg ómælt í óhamingju, í dauðsföllum, fyrir tímar og framvist og framvist og framvist, sorg og sút á hverjum einasta degi hjá bara öðru hvor, annari hvori manneski, liggum við að segja. Ekkert vilji Guðs og ekkert minn vilji heldur. Þetta bara afleggingin af því að snúa baki við Guði. En við höfum þetta allt í Biblíunni, það ekkert við drottinn að sakast og við viljum ekki fara eftir því sem hann að segja og það alltaf verið hluti af þessu vanda frá synda fallinu að við höfum ekki vilja fara eftir því sem að Guð hefur sagt og við munum bara eftir þegar Adam, fyrsti maður sem syndaði og Eva, þegar drottinn kallaði á Adam, hvar ertu? Þá byrja að greipa strax til lína og afsökunarinnar, hvað hafið þið gert? Já, kona sem hún gafst mér, hún át og fekk mér til þess að geta, borðaði af þessu epli, sagði hann, afsökun. Og þetta er ennþá ekki að við erum alltaf afsökun. Ef þessi væri svona og þessi væri ekki svona við mig, þá væri ég nú kannski aðeins skári manneskja. Þetta snýst ekkert það. Þetta snýst bara um það að gera iðrun frammi fyrir Guði og leifa honum að tala til sín. Það snýst ekkert neitt annað. Ég til í það? Ég vil það, já. Já, við vorum að lesa þarna drottinn sem að tala til Jerusalem, búa og hann ætlar bara að þrengja aldrei saði. Hann ætlar að kippa burtu stoðir vass og brausi því bara hungur framundan. Ísraels menn gengu gegnum hungurs neyðir allt og marga. Vegna óhlýðinni sinnar við Guð. Er Guð þá svona vondur? Nei, hann að kenna fólkinu að það verður að vera með sér. Hann hefur tekið þess að þjóða að sér. Þetta er blessaðast á þjóði öllum heiminum af Guði. Það er engin blessaðari þannig séð að Guði umfram Ísrael. Það er bara þannig. En við erum undir náðdrottins og gengum því undir þessa sömu blessun og þeir. En við erum bara villi við, samt sem áður. Þó við njótum sömu réttindi á þeir í augum drottins. Þess vegna blessu við Ísrael. Þess vegna elsku við Ísraels menn. Við greiðum götu þeirra, leggjum ekki steina í veg þeirra. En kemur því ekkert máli við að þetta bara fólk eins og ég og hvort ég betra að vera heldur en ég. En drottinn hefur talað, hann valdi þessa þjóð bara af eigin ástæð. Þeir geta valið kannski eitthvað aðra en hann valdi þessa. Kannski langa hann til að velja eina þjóð og hann dró þessa út. Því verður ekkert breytt. Vil ég beygja mig undir þetta og blessa þessa þjóð eða vil ég hafna þessu og já, bölvinni. Ég get alveg gert það en ég vil að blessa það. Það því ég veit hver á hana, hann heitir skapari heimins og jarðar. Mér ber að gera það sem hann hefur valið að mínu líka og vinu mínum og það eru þeir. Ég er stoltur af því. Svo segir hann áfram hérna, það er í fjórðakabla, við erum í þriðja kabla Jesa í handritsins og yfirskriftin þar er upplausn við þjóðfélagsins. Mjög kunnulegt stef. Ég er fá þeim ungmenni fyrir höfuðungi og smásena skulu drottna yfir þeim. Þannig að segja þetta að nú setji yfir ykkur bara krakka. Og þeir geta verið grimmir þessi krakka. Og þessi, já, og svo ekki, já, ok, og við skulum bara aðeins stoppa hérna. Hann setur yfir hann bara ykkur krakka og hann hefur vald. Hann getur bara látið gera hvað sem hann vill, sem alls maður. Og svo er þetta bara barn. Og hann bara að leika sér í bílaleikjum og þessu milli sem hann í skikjunni og gefa skipan til hægur og vinstri og þeir verða að hlýða.
kannski ekki mér neina reynslu sem af stjórnmálum og af hérna því sem er þarf að gera. En hann er æðsti maður samt, Guð sett hann yfir. Það ekki betra að hafa reyndan vitring í þessari stöðu. Það væri miklu betra fyrir þjóðina. Þetta held ég hún hafi nú svona aðeins kynst í hvað þetta er, hafi þessi smásein komið. Þetta var bara barn og börn leika sér, fá sér bíla eins og í dag eða og bara eru bara á gólfinu búandi til vélarhljóð með munninum eins og börn gera. Og við gerðum sér stöðu. Bara börn. Þeir eru allt einu barn komið í æðstu stöðu ríkis og það stjórnar þetta barn. Það segir eitthvað og það hinir verður bara að gera svo vel að gera það. Það getur ekki verið góð stjórn það. Því að barni hefur bara einhvern veginn þroskan sem þarf í það. Á við vitringin sem er þarna auðvitað í hópnum en kemst ekki að vegna þess að drottinn talaði. Hvað er þetta annan áminning til mín og þín um það að gæta? Er það ekki rétt? Að þess skallast ekki við og bara skella skollinu við því sem er að gera. Við þurfum að gæta okkar og við erum að umfram alltaf að muna það sem er rosalega góð kennsla að þetta er allt í drottins hendi. Hann ræður þessu öllu, hann stýrir þessu hver sem hann vil. Ætla ég að vera með, ætla ég að koma gegn þessu. Ég vil vera með. Ég hef sjálfsagt bara allt og lengi komið í gegn þessu. Ég var ófrelsaða maður fram til 1989 og ég hef örugglega oft mælt tóma vitleysu þó ég teldi mig vera að mæla speki og visku, bara vanþekkingu. Svo kom Guðinn í myndin og ég sá þetta allt öðrum augum. Nú reyni ég að tala guðlega speki inn í þessi mál. Mér sjálfum til aðvörunar og vonandi einhverju með mér. Og þessin er þeim að þetta drottinn ræður öll. Hann getur tekið í hvaða spotta sem hann er, vill og bara beint sögunni til hægri sem hefur tekið beygju til vinstri. Hann gerir það bara eins og smellir fingri og smellir bara fingri. Þetta er allt í hans hendi. Og hann er að segja þeim þarna að hann ætla að kippa undan þeim stóðum brúðs og vass. Við veitum að það er hungursneið. Hann getur þetta. Hver gefur uppskýr annar með drottin? Hver gefur jörðinni regninni til sem að vætir jörðina og gefur rótan og þrótt þess að sjúga upp næringunum moldin annar með drottin? En ef ekki direkt kemur, þá bara visnar þetta og deyr ofan í moldinu og það kemur engin uppskýra. Og það er ávísun á hérna á hungur. Hungursneiðir þar sem þær eru í ríkjunum. Það er af þessum ástöðum. Það kemur engin uppskýra. Að jörðin brást og vatnslindirnar sem að eiga að gefa vatnin fólki og skepnu og vatn að drekka, það er ekki tillingu þar uppþotnaðar. Hver stjórnar þessu? Er það ekki drottinn? Hver ræður regni og ræði ég því? Getur þú framkalla regn? Getur þú framkalla vind? Getur þú látið sjóinn bylgjast? Nei, Guð getur það og hann gerir það. Ef við skoðum þetta með þessu mögum, þá bendir allt í mér sem segir það þú verður að fylgja Guði. Þú verður að gefa honum alla til, þú verður að vera undir hans venda væng. Ef þú vilt eiga blessa líf sem að auðvitað við öll viljum, þó við séum kokrust og milli að því við höfum allt til alls og erum sött og sæl og þá getum við verið að rífa kjátt til hægri og vinstri. Þannig er nú bara mannkynið elskuðu vinnir. Þannig að mannkynið er ekki alltaf þakklátasti hópurinn í jarðríki. Þess vegna þurfum við að minna okkur á þann sem að ræður þessu öllu. Hvort sem okkur líkar það betur og verð, þá er þetta bara staðrendi. Hann ræður öllu. Ég verð að meðtaka þetta. Svo segir hér í 5. versi á meða fólksins skal maður manni þrengja. Ungmenni munu hrokast upp í móti öldungum og skrílmenni upp í móti tignamennan og það verður ástand. Það verður þrengt að þér og þeir líður ekki vel inn í þessum þrengslum. Það er fólk sem þrengir að þér. Lifir þú það að það er fólk sem þrengir að þér? Finnst þetta þægilegt? Finnst þetta notalegt? Hefur unnið til þær? Það skiptir engu máli. Hvort þú hefur unnið til þess ekki. En þetta er staðan kannski að það er þrengt að þér. Akkur. Og hvað með skrílsmenni? Það öskarar á móti tignamönnunum og þeir sem að viti það.
Þetta er allt upp í dag. Ekki rétt. Þetta er út allt í kringum okkur. Hópar sem hægt er að hringja í og panta bara í alls konar roðaver. Liggum við að segja. Þetta er það sem í dag. Stjórnum þurfa að kanna þessi mál. Þau þurfa að gefa þessu gaum og jafnilega kíkja á þetta hvað í gangi. Þegar þeim alltaf hluta. Það að venda þjóðina. Og þess vegna byggjum við inn í þessi mál þegar við viljum að þessi, þetta trangir þessu gott áfram. Eins og það hefur verið og verður auðvitað. Þegar það hægt að stoppa allt, allar ógöngur og það auðvitað verður að stoppa það. Og hérna vonandi áður en þær ganga á land, það alltaf spurningin. Hvenær þetta gerist? En fyrst og fremst, fyrsta skrefið er auðvitað að sjá það. Og viðurkenna það að þarna mætti nú lagfæra eitthvað fyrir okkur. Það alltaf hægt að lagfæra. Þannig við vitum alveg það að þú getur lagfært allt. En það að fyrsta skrefið er að sjá það, sem er svona kannski þrautið þyngri í mörgum tilvikum. Já. Við skulum lesa hérna á það 7. vers, við erum í Jesaja handritinu, mjög merkilegu þriðji kafli, við hvetjum til að lesa hann í Jesaja handritinu og stútar aftur. Þegar einhver þrífur bróður sinn í húsi föður síns og segir, þú átt yfra, verð þú stjórnar vor, og þetta fallandi ríki skal vera undir þinni hendi. Þannig erum við komnir á stað í þessum þrengingum, að menn sjá bara, heyrðu, þetta er alltaf fara bara, já, fjandans til, fyrir ekki að segja þetta. Þetta er bara, við verðum að gera eitthvað, og þeir horfa bara kringum sem þú ert klárun á og gerna skikkjan og farði hann og byrjaði að stjórna. Og það er nú aldreiðis ekki að þeir vilji það, þetta sjá þeir að þeir bara geta ekki gert og hverju þeir eru að stjórna, þetta er alltaf fara. Við verðum að fylgja drottni. Hann er að boða þetta. Hann er að bíða til því að þið snúi sér til sín. Þá mun að bæta kjörin og hægin fyrir staðan. Viljum við snúa okkur til hans? Ég vill það. Þá í 7. versi ljómar þetta svona. Þá mun hann á þeim degi hefja upp russin og segja, ég vil ekki vera sáralæknir. Ég tek enga þátt í þessu, fáið einhvern annan í þetta. Því hann horfir yfir síðu og segir, það er ekkert að gera. Hvað var ég að gera? Við sjáum hvernig ástandið er. Þetta ástand er ekkert nýtt. Hve oft hefur við ekki, hefur mannkynið ekki staðið fram yfir þessu býtu, þetta er bara allt að fara. Við getum ekkert gert. Þetta dregur drottinn upp mynd af því hvað maðurinn er getur lítill þegar á reynir. Hann getur barist fyrir á bróst þegar hann er sattur og mettur og hefur allt í lag. En það er hægt að taka þetta frá hana. Og það er einmitt það sem drottinn er að tala um. Og svo fer hann að tala um afleiðingarnar af því þegar hann fer að kippa þessari stóðu hinni stóðinni frá þeim. Og svo er allt í mér bara enginn til þess að vill enginn taka að sér eittni neitt. Því að menn sjáðu bara það er ekkert að gera. Og hann segir það þessi ungi maður, ég vil ekki vera sáralækni. Bjarga einhverju sem ekki rætt að bjarga. Og í húsi mínu er hvorki til brauðinni klæði. Gjörið mig ekki að þjóðstjóra. Hann vil bara veita að það er ekkert inni. Það er engin klæði, það er engin matur ekki neitt og fólki er bara byrjað að svelta. Hann bara neitar að taka að sér þetta verk. En það sé að það er ekkert að gera. Þetta er þannig að horfum við líka auðvitað á uppgjöf. Menn er bara búin að gefast upp á ástandum. Og það vill enginn taka sér taki. Hvað er hrópið til Guðs þarna? Það er allavega ekki sjáanlegt eins og er. Svo segir hér í 8. versi, Jerúsalem er að hruni komin og Júda er að falla. Við munum eftir fyrsta versinu þar sem að tala að muni kippa undir þeim stóðu vass og brauðs. Fyrir þann tíma var kannski blómlegt að leitast þarna, en allir vitnir frá Guði. Guð ræður þessu öllu. Þetta er bara boðskapurinn gegnum, bara sögu alla fram á okkar dag. Þó við viljum ekki hlusta á það. Já, vinni, þetta er svona, við förum að ljúka þessu og ég trúi því að þú hefði fengið einhverja næringu og einhverja
eitthvað umhugsunarefni fyrir sjálfan þig og þá í kringu þig. Og Konráður Rúnar Friðvinsson kveður og heldur áfram þessu góða verki drottins. Amen.